Sir, lakagon daway dito nga kuatap nun may danong ko iti pinagyaman. Adig iti naayat ti pinagpuso na tano awan hanmi nga nakaya nga naipempenek nga naipaopera iti anak mi. Kete kunakon nga kurehan na kayo may inaganan amin. At tuyak nga dumawat ti pinagyaman ko kada kayo naayat ingana ita. So sir, dagiti nangikarkararag kada kami, aglalalo kon kingli. Ako sir, ket agyamyaman kami unay sir. Nahang kami man lang makasubsubad ket nila taapo Diyos ti makaammon nga mangisublit ti dagiti blessing nga in share da sir kada kami ti pamilya mi. Kaya't kuman sir nga ipadanon o ti pinagyaman ko, manipod pa idi kaiyan anak di anak ko sir, idi ka itatao. Dagiti tumultulong kada kami. Karito agundaway mga ka-JCQ keta mismo nga dati dito barangay Nalasin iti ili ti Solsona, Ilocos Norte. Mismo nga dito pagtaengan ti family Dumlao, da Sir Jason Dumlao ken ni Ma'am Lilidel Dumlao kagayem ken kabsat. Intayo ipalawlawag ti napasamak ken ni Baby Kingly kalpasan nga isuna ket nakilablaban iti karaytoy nagbalin a sakit na. Karayto agundaway mga kaibigan ket intay man makisarsarita iti biyang da Sir Jason Dumlao ken ni Ma'am Lilidel Dumlao mga kaibigan. Sir, agbagbagyo idi sir, idi napanmi nga muna pina laboratory iji Batak sir kasi tapnonohang kay umay iji ilukusuran ko na tay doktor na sir iji Batak. Ket kasi ti apo sir nag-anamot okay mot amin. Iso nga alanga rod ready kayon ta agbiyahe kayon nga nga mapan iji kasta ko na sir. Iji ko metro bigan sir nga in-update tak nga sigod nga iji North Side Doctors Hospital latan sir kasi awan ti space ti ICU da. At no major operation sir hanga mabalin nga mai-transfer yan ti ko asigod dapat ICU kan lata sir. So sir, di 24 July sir na-admit iso na iji Northside Hospital. Tapos, haan nga sigud sir nga na-opera. Then, iti 26, isot pa naka-schedule nan sir. Isot pa naka-opera na. Kasi, hanga available dagitay narentaan nga na sir nga aparatus sir, adapilat jay Manila, ket agbagbagyo sir. Awan ti lubog baha kano sir iso nga in pa 26 da ket iso sir edi 10 AM in sarek da J operating room sir bale 10 hours nga ada J unog sir iso na ngem anda nga imbilang DJ da do mga oras ti pa nag-ana tilang nag-startan da ket talaga nga DJ na tay panakarugi tay operation na. Bale 6 hours kano sir kabayag na. Ket inururay mi sir J Ruar. Permi at dandanag mi sir ta ti ammumi mot aket awan gasat na ta. Kas jay nga rod ni special child isuna. Ket idi mot kaasi ti apo sir idi rumuaron. Agas asog pa yun sir. Agis isem dagiti surgeon nga nangopera ta. Maragrag sa kanda ta nakariing pa yun sir iso kunada nga rod ket iso pala ti ubing nga inopera tayo nga microcephaly 40% lang ti brain nan sir ket dapat madijayon ket awan kumat ananan sir. Sir pas lang maturog kumalatan sir tilabas nan. Yung kasi ti ako sir. One sir, idin pandad ICU sir. Mayat mat sir, anak agkuti-kuti, kadakas lang awan aramid kinya na sir. Ngam idi agmawmaw ti anesthesia na siguro sir. Iso itirabi ag seizure moten, ag burigor. Iso na sir, iso nga
agyam-yaman nakmot ka dagiti surgeon sir at 24/7 nga binantayan da talaga sir. Nakapokus After da the operation na, mano nga aldaw nga nagbiag pa bali ila? ano sir 26, 27, 28 talong nga aldaw Talong nga sir. aldaw pa ila. At natay iti 5 a.m. sir ti 30 yun sir. Lima blaban lata sir. Iso nga sangsangitan mi nga rod ta ti amumit mo't sir okay yun ta ana nagsasaokayan ti abay na ket kitaan na ka nga ikasta tapos Kasi kung communicate. sir iso nga rod nga maladladingitan kam unay tapo unayon mo ton kung kunak nga rod sir ta oray mo Okay. kasjay lang sir. Ading, after deto'y panikilablaban na, ado dagitay naging concerns kada kayo, idi, ado dagitay timutulong kada kayo. Tay man panang ipadanon mo, iti panagyaman mo kanya, data na duma-duma nga personalities, grupo, iti nakitang danggay kanya, yung tap ng dikastakit, mailaban nyo laeng dati sitwasyon ni Baby Kingly at the same time ket may kanyo kuma iti napintas nga panagbiag. So, tay panagyaman mo karigiti timultulong kada kayo aging gana karita gundaway. Kaya't kuman sir nga ipadanon o ti pinagyaman ko manipod pa idi kaiyan anak di anak ko sir idi ka itatao lagi tay tumultulong kada kami aging gana nga idi nag-viral sir nag-viral dagan nila kay ko dagiti mangmangted iti GCash sir GCash dagiti imay nang idandanon ti tulong ije batak sir ije batak sa dagiti imay aduda pay ti imay diti balay ni sir nga uri adda kam ti ospital. So sir dagiti nangikarkararag kada kami aglalalo kon Kingly ako sir ket agyamyaman kami unay sir. Nahang kami man lang makasubsubad ket nila taapo Diyos ti makaamon nga mangi sublit ti dagiti blessing nga in share da sir kada kami ti pamilya ni. Sir, tay man panagyaman mo karigiti naayat nga timultulong kada kayo nanipod natiliw ka ado dagiti imay ken ka ijay pagbaludan aging gana nga rimwar ka ken kastoy iti napasama ken ni baby yo ti man panagyaman mo karigiti ado nga tatawan ng tultulong king ka nang ilablaban iti nagbaling nga sitwasyon niyo sir. Sir, lakagondaway dito nga kuatap nun maidanong ko iti pinagyaman karigiti naayat ti pinagpuso na tano awan hanmi nga nakaya nga naipempenek naipa-opera iti anak mi kete kunakon nga kurihan na kayo mainaganan amin at tuyak nga dumawat ti pinagyaman ko kada kayo naayat ingana ita nga digiti tumultulong agyam-yaman kami unay.